Sopra ti vedo! Ah non sei tu! Oh mia Dio! Ammetto che sono un po' teso perché è la mia prima volta quindi... Allora non mi giudicate eh Questo video è offerto da JustLegend Settimana scorsa JustLegend ha detto Fra che vuoi? Vuoi assaggiare qualcosina di buono che ti dà energia e non ti fa esplodere? E ho detto mamma mia si ne ho bisogno! E allora mi hanno detto Fra pigliate sto performance booster E allora mi hanno mandato tre cose carne e un macello Il primo è il performance booster E questa robetta qui ed è una figata incredibile perché è un energy drink ma non ti fa male Non c'ha zuccheri non c'ha calorie quindi tu lo bevi e dici Fra è un energy drink ma è sano Il secondo invece è il milkshake Regà il milkshake ti dà una botta incredibile E non sto scherzando non so se posso dirlo ma l'ho assaggiato realmente quello alla nocciola Regà ti dà una botta incredibile È assurdo perché è pieno di guaranà, caffina naturale E ti tiene quella botta incredibile tanto tempo capito? Te lo bevi a pomeriggio sei a posto Infine regà l'ultimo è lo sleep recovery Che a parer mio è la cosa più figa in assoluto Perché alla sera quando sei stanco e hai mal di testa ti bruciano gli occhi E vuoi solo dormire ma non ci riesci Tu lo bevi 15 minuti prima di andare a dormire Ti appoggio in quel lettino fantastico e tac! Ti addormenti alla mattina ti svegli che mamma mia sembra che hai appena avuto un energy drink Perché dormi talmente bene che la mattina sei preso bene capito? Ed è una figata! Detto ciò regà io vi lascio il mio codice muso da mettere prima di fare l'acquisto Perché avrete il 15% di sconto Ed è una figata quindi fatelo perché risparmiate Io se posso regà vi consiglio la pesca e l'anguria dei performance Sono strepitosi L'anguria l'ho finita Ok l'ho fatto partire bro Ok Fatto partire Quindi un minimo so cosa c'è da fare ma non so come si presenta il gioco Non so che jumpscare ci sono Non so niente letteralmente non so nulla del gioco io E la cosa già mi fa paura No bro no Che dire ragazzi questo era pacify Ragazzi becchiamo domani Bella regà Bro allora io la scena che ho visto era divertente What do you wanna tell to your mom Vorrei solamente dire che Andri ha passato letteralmente gli ultimi due giorni a editare Non sto scherzando 10 minuti di tizio che balla come un gorilla Sei nel canale di Che Muso Lungo Arriviamo a 100 iscritti Entro oggi Metto un'ora di video di tizio che balla Persone scimmia Oh perché che cazzo vuoi? Oh invito gli amici Sì invito gli amici Allora intanto Allora Basta che hai creato la cosa Perché mi ha fatto così tanto ridere Andri dovessi provare ad entrare prima che bestegno La madonna Io stavo editando Vieni dammi il tempo di scaricarlo Ok ok fatto Che cazzo è questo? Ma sei una nana di merda Ma arrivi alle palle Che è nana? Oddio sei nanissima Ma tu sei un armadio Che è un armadio? Hai buttato sul cancello? Tizio Andri si saldi ancora Oddio Oddio Andri Ma dov'è tizio? Eccolo eccolo Allora Mi arrivi sempre più alle palle Andri sei veramente piccolo E il che ti posso dire la verità? Un pochettino mi Sei enorme Sei enorme Beh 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 Non ti devo mandare una foto Perché Sei farmi capire la mia visuale Mettiti per bene Vecchio È arrivato un suono da Vabbè vai dimmi Dove stai? Ma sei minuscola Dio Che roba che sono? Ma sto gigante vecchio Ho preso una bambola Vuola raccogliere Oddio aspetta ma Questo è sto suono? Non lo so Rega Perché tu siete? Io so Dove sei? Ok Che cazzo era? Non lo so mamma Ho paura Mamma sei matto Scusate Chi è che c'ha la bambola? Lui Ok Vedi questa bambola? Chi è? Se te vedi Ha un simbolo sulla pancia Sì Queste sono le bambole Che Porco No no Ha riso Ha riso la bambola No ha riso io Ah Ha riso la bambola Vecchio si sta colonna Vecchio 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 ma sei matto Ma siete matti No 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 Dov'è l'uscita? Ma sentite la bambina a ridere? No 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 Rega stiamo uniti Scusa Chiedo scusa È stato un tic Nevorotico Ma se andiamo di sopra Lei è andata sopra Ma come è andata sopra? No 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 Andrei stesse uomo entro dentro Ho preso una bambola Ecco la bambola Ho trovato una bambola Dove? Sì anche qui Questa qui Porco di lei Ha riso La bambola è andata sopra La bambola è scappata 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 Puscia Puscia Checco L'ho presa Ce l'ho Ce l'ho è mia Io ho preso l'altra Allora Ok È passata Ma chi? Vai avanti Oh hello guys Che cazzo è? Ah Oh oh Bra Eh si è cazzata Si è cazzata Tu fu culo Ha ruggito Ma che cazzo ha mangiato Quella bambina di me Ma il cinquantino Non è una ragazza Che cazzo è? Ma questo è uno zip Ha messo dei tummalossi Dentro Vecchio Oh Hello Anni Qualche io so Noi dobbiamo Tipo bruciare Le bambole Quelle col simbolo Non quelle normali La madonna Adesso ho capito tutto Però Questa è la voce Della bambola Eh what the dog Oh regà Regà Andri Ok Qualcosa mi dice Che lì non bisogna andare Non so cosa me lo dice Forse è il mio istinto Regà andiamo tutti quanti insieme Dai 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 Isi isi Parfa il culo uomo Donna non ci fai paura Ho sentito Il Il metitrebbia No no regà Ti sto facendo una stampante Con la cartuccia in casa Rata Perché sta ruggendo È lei Ma fa culo Ma fa culo Non mi prendi Ma che cazzo era quello Damme damme Regà Non facciamo le persone piccole Ok Ok Tu andri Vai il passo Madonna Non pushare Ok E direi Regà ce l'ha Mettitrebbia di trucco Ma voi che cazzo siete Regà c'ho un'idea La porta chiusa a chiave E richiede chiave No fra È una bambola È una bambola nuda Saloni Ma quanto sei piccolo Non mi star vicino Si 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 No problem No problem No problem Una palla Ma che cazzo è Ma che cazzo è Non lo so Stiamo giocando a Jumanji Regà io ve lo dico Arriva la moto Arriva la moto Voglio giocare la bambina In che senso C'è no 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 La bambolina Vi la voglio prendere Non portarla da me Andri Where are you No mamma Bro si ha aperto la porta Ma oggi si vedono le mutandine Ah chi Vecchio Eccola Qua Porco Oddio stanno scoppando Quanto corrono Ma che cazzo sei Quanti bambini ci sono Ma che cazzo Sono i miei piccoli cuginetti Oh porco Oh ha riaccesso il motore Ma guardi Cioè E' fantastico perché Vecchio ma guardi Ma guardi Vuoi giocare con me bambini Oh fra mi pusciano i ladri Mi pusciano le bimbe Non mi avvicinate Vi tiro un calcio nella fronte Ci deve essere una stanza Oh mamma mia Due flip Sì Ma come possiamo prenderti sul serio Scusami Oh bimba di merda Ah no si te Ok sorry No però ti vedo Ah lo sai tu Oh mia dio Sono sotto le mutandine della signorina Devo toccare il fuocchinello E lo guy E lo Ehi Regà Drm Mamma mia bimba di merda Ma basta il culo Eccomi regà Bella regà Mi prenderò una Pausa e rimarrò qui fuori Oh ma ci facciamo Una partitina a Mac Oh ma ci facciamo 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 Oh ma ci facciamo